Jadi bumi itu nanti akan bersaksi supaya manusia tidak bisa mengelak. Ora iso endo. Mboten mungkin wonten perkawis ingkang kesingsal. Kesingsal itu bahasa Indonesia apa, Pak? Kesingsal bahasa Indonesia ketelingsut ngene niku. Yang terlewatkan, tidak dicatat oleh malaikat. Imam Ibnu Mubarak Bapak Ibu ugi paring pangandikan, rubba amilin saghirin tu'addimuhun niyah. Betapa banyak amalan kecil yang menjadi besar karena niat. Wa rubba amilin kabirin tusaghiruhun niyah. Berapa banyak amalan yang besar, amalan yang banyak itu menjadi kecil karena niat. Jadi marilah Bapak Ibu kita ajak setiap kesempatan untuk beramal. Kita manfaatkan waktu umur menika kangge beramal. Nggih. Niki kan penghujung tahun nggih mboten? Nggih, kondo golek jagung bab. Oh, dereng dibakar jagungnya. Mau sare mawon Bu mengke. Nggih to? Mbok entah lembur-lembur. Wong dhewe sare sakniki le tangi tahun ngarep kok. Jenengan wungu sare napa? Jenengan buat bergadang ngantos esuk-esuk nggih napa manfaatipun? Malah sik subuhan telat kaya. Pun mengke bakdo Isa nggih sare. Mungkin dalu tahun ngarep to. Nggih niku wungu sare tahajud. Nggih. Sesuk subuhan mboten ta telat. Ampun ngantos mungkin malah lek-lekan nyambut tahun baru, terus esok subuhe jadi dijamak karo duha. Jadi salat apa? Subha. Subuh karo duha. Ya Allah, apa kok salate subuh karo duha? Wah, mau bengi kerinan. Mau esok kerinan, mau bengi ngenteni tahun baru dadak dintani Bu. Bener dintani. Malah umure tambah. Jatahe saya sudah nggih. Nika pun mulai to. Nah, tahun baru nipun. Nggih. Al-Imam Hasan Al-Basri Bapak Ibu. Niki sampun nate kula aturaken teng pengajian rikala teng Mangunagaran. Hakikat akhlak yang mulia. Hakikat akhlak yang mulia ketika orang memenuhi tiga rukun atau tiga perbuatan. Yang pertama, mudah berbuat baik. Mudah berbuat baik. Yang kedua, tidak mengganggu orang lain. Dan yang ketiga, bertemu dengan saudaranya dengan wajah yang berseri-seri. Niki hakikat akhlak yang mulia. Mudah berbuat baik, tidak mengganggu orang lain. Dan saya Bu Pak, mungkin dalu nak nyulut mercon jam rolas, wayah sebagian do turu. Niku kalebu sing nomor loro niki Bang. Kok kalebu? Mboten kalebu sing nomor loro. Kalau akhlak yang baik itu kan tidak mengganggu orang lain. Berarti nawi wonten tiyang ingkang ganggu rikala wong-wong niku do istirahat, niku akhlakipun kirang sae. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Dumateng asalipun para bapak, para ibu, para adik-adik sedaya jamaah pengawasan rutin malam Sabtu Masjid Mangunagaran rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, ras puji lan syukur mboten kesupen tansah kita unjukaken dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dumateng kula panjenengan sedaya mapinten-pinten kanikmatan katitik wonten ing kesempatan dalem menika kula panjenengan sami tasih dipun paringi pitutuh dening Allah Subhanahu wa taala nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah. Mugi-mugi amal ibadah kita tansah dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalawat dan salam mugi tansah kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah. Dalam menika Bapak Ibu kita nglajengaken pepanggihan malam Sabtu ingkang kala wingi. Injil menika kita tasih mengkaji sesarengan surat Al-Zalzalah. Pepanggihan ingkang sampun Bapak Ibu kita ngaos ayat injil menika yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Yauma idzin pada hari itu tuhadditsu akhbaraha, bumi menyampaikan beritanya. Kalau ini sampun kita jelasaken Bapak Ibu, bila sak mangke bumi menika badhe cerita, badhe dados saksi. Dados saksi setunggalipun tiyang saksi kebaikan lan saksi keburukan ingkang sampun nate tiyang menika tindakaken rikala wonten ing alam donya. Kesaksian menika Bapak Ibu, kesaksian ingkang dipun lampahi dening bumi menika wau mboten ateges bilih Gusti Allah menika mboten mangertosi tingkah laku manusia mboten. Allah menika pirsa. Allah mengetahui semua tingkah laku manusia. Jadi bumi itu nanti akan bersaksi supaya manusia tidak bisa mengelak. Ora iso endo. Nek teng pengadilan donya kan manusia niku menungso saged endo. Takoni kowe maling apa ora? Ora. Iso endo. Ning mengke teng akhirat niku sing bakal dadi saksi niku bumi sing tinggi maksiat niku wau. Ora gelem ngakui anggenipun calon jupuk ning bumine mengke bakal dadi saksi. Misalipun mendhet HP. HP ini bakal dadi saksi iki lho. Wong iki ngapusi iki lho buktine. Bumi bakal bersaksi teng riku niku. Terus kesaksian bumi itu Bapak Ibu akan menguatkan dan manusia tidak akan bisa mengelak. Semadyan ugi Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Rikala Allah Subhanahu wa taala ngutus para malaikat Bapak Ibu. Allah mengutus para malaikat kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Para malaikat yang mulia di sisi Allah dan yang mencatat amal perbuatanmu.
ya'lamuna ma taf'alun. Mereka mengetahui apa yang kamu kerjakan. Terus malaikat niku tansah nyatet sedaya tumindak manusia, tumindak kula panjenengan sedaya. Lan malaikat niku makhluk ingkang patuh dumateng Gusti Allah. Malaikat ingkang mboten nate protes kalian Gusti Allah. Rikala diperintahkan Allah, malaikat kowe ngawasi menungso. Kabeh dicatet tumindake. Tumindak apik dicatet, tumindak Allah dicatet. Niku nak kita pikir-pikir Bapak Ibu nggih. Abot mboten tugasnya malaikat. Abot Pak. Nyateti nggih. Jenenganku Pak. Jenengan wiwit mungu sare ngopo dicatet ini malaikat. Nggih. Sak detail-detaile dicatet ngantos sare melih. Catet terus. Lan rikala jenengan sare, malaikate sare mboten? Mboten. No. Ning malaikat ora nate protes. Jelas to Gusti Allah mboten. Pramila kula panjenengan sami Bapak Ibu kedah ngatos-atos. Tumindak kita, ucapan kita, sedaya pun dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala. Ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada suatu kata yang diucapkannya melainkan ada di sisinya malaikat raqibun atid, ya. Malaikat yang dekat dan selalu mengawasi, selalu mencatat. Ya. Menika Bapak Ibu, ya. Allah ugi paring pangandikan sak mangke tangan lajeng suku kula panjenengan sami, tangan dan kaki kita akan menjadi perbuatan kita selama di dunia. Al-yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wonten surat Yasin ayat 5. Pada hari ini nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Kami tutup mulut mereka, tangan mereka akan berkata kepada kami, wa tashhadu arjuluhum, dan kaki mereka akan memberi kesaksian bima kanu yaksibun, terhadap apa yang telah mereka lakukan ketika di dunia. Niki Bapak Ibu, yeah. Pramila jamaah rahimani wa rahimakumullah, yeah. Setunggalipun tiyang boten mungkin saged terhindar, yeah. Boten mungkin wonten perkawis ingkang kesingsal. Kesingsal itu bahasa Indonesia apa Pak? Kesingsal bahasa Indonesia ketelingsutnya nani. Yang terlewatkan, tidak dicatat oleh malaikat. Dan ketika kita menyadari hal tersebut Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita meyakini hal tersebut Bapak Ibu, tidak mungkin kita akan berbuat maksiat. Ya. Karena nanti anggota badan kita akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bumi ini akan menceritakan, memberitakan kepada Allah Subhanahu wa taala tentang tingkah pola kita. Ya. Oleh karena itu jemaah rahimani wa rahimakumullah, ya, ayat ini sangat bisa benar-benar mengingatkan kita, ya, untuk berhati-hati
ketika kita beramal, ketika kita hidup di dunia. Wadirat sanes Bapak Ibu, di firman Allah Subhanahu wa taala yang lain, faqalu lijuludihim lima syahidtum alaina, dan mereka berkata kepada kulit mereka, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai'. Di dalam surat Fussilat ayat 21, Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan mereka berkata kepada kulit mereka, mengapa kamu menjadi saksi terhadap kami? Ya, atas kulit-kulit kita menikah Bapak Ibu, maka tentu saksi sama wonten akhirat. Kulit menjawab, yang menjadikan kami dapat berbicara adalah Allah Subhanahu wa taala, dan juga menjadikan segala sesuatu dapat berbicara itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula jemaah rahimani wa rahimakumullah, ketika seseorang melakukan kebaikan-kebaikan di muka bumi, ya, tangan, kaki, kulit dan semua anggota badan akan membela kita, akan menjadi saksi kebaikan untuk kita. Selanjutnya Bapak Ibu, di surat Al-Zalzalah ayat yang kelima, bi anna rabbaka auhalaha, karena sesungguhnya Tuhanmu telah memerintahkan yang demikian itu kepadanya. Nalikanipun bumi Bapak Ibu, yauma idin tuhaddisu ahbaroha, pada hari itu wonten dinten sak mangke bumi bakal nyeritakaken, lajeng bumi saged cerita menika wau, bi anna rabbaka auhalaha, karena sesungguhnya Allah telah mewahyukan kepada bumi itu. Lantang riki Bapak Ibu, di sini Allah Subhanahu wa taala di ayat ini menggunakan kata auhalaha, mewahyukan kepada bumi. Makna wahyu tang riki Bapak Ibu, makna wahyu di sini niki berbeda nggih dengan makna wahyu ketika Allah menurunkan ayat Al-Qur'an, perintah-perintah kepada para nabi dan rasul. Itu juga wahyu Bapak Ibu. Tapi wahyu yang dimaksud di sini tang riki inggih menika perintah. Perintah dan izin. Allah memerintahkan bumi untuk bercerita. Allah mengizinkan bumi untuk bercerita, menceritakan semua tingkah laku manusia yang berada di atasnya. Yauma idin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Pada hari itu manusia keluar dari kuburnya dalam keadaan berkelompok-kelompok untuk memperlihatkan kepada mereka balasan semua perbuatannya. Ayat menika Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala nunjukaken keadilan Allah. Allah Subhanahu wa taala bangkitaken sedaya manungsa wonten dinten kiamat, wonten ing kawontenan benten-benten. Gumantung saking amal-amal ingkang sampun utawi nate dipun tindakaken wonten ing alam donya. Nggih. Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna sya'yakum lasyatta. Sesungguhnya usahamu memang beraneka ragam. Dados mangke Bapak Ibu, Allah bakal bandhetaken manungsa menika wau berkelompok-kelompok sesuai kalian amalipun, sesuai kalian usahanipun rikala wonten ing alam dunya. Lah niku bentuk keadilan Allah Subhanahu wa taala. Karena teng alam dunya menika Bapak Ibu,
Saben-saben tiyang ini kan benten-benten usahanipun. Usaha ben iso selamat nang akhirat itu kan benten-benten. Sing percaya iman usahane temenanan. Sing boten iman ora gelem usaha. Karena boten iman. Sing imane kurang yakin lek usaha nggih sak karepe dhewe. Inna sa'yakum lasyatta. Sungguh usahamu memang beraneka ragam. Terus niki wujud keadilanipun Allah Bapak Ibu. Allah bentenaken endi wong sing usaha temenanan, endi wong sing ora gelem usaha. Endi wong sing nalikanipun nang donya niku sregep anggene ibadah, beramal soleh. Endi wong sing ora gelem ibadah. Niki wujud keadilanipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten dipun campur Bapak Ibu. Tapi teng mriku mangke bakal dibedakan. Wonten penghargaanipun saking Allah Subhanahu wa taala. Manusia akan dikumpulkan secara berkelompok berdasarkan tingkatan dan derajat mereka dalam kebaikan maupun keburukan. Lajeng wonten ayat ingkang kaping 7 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Maka barang siapa mengerjakan kebaikan sebesar zarah, niscaya dia akan melihat balasannya. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Para ulama menjelaskan Bapak Ibu 3 penafsiran zarah. Yen sampun nate sekedhik kawula singgung menika. Karena penafsiran antara kan jelasaken zarah menika biji atom, antara kan jelasaken zarah menika biji sawi. Wonten ulama tafsir kang ngendikaken Bapak Ibu, ketika Allah menurunkan ayat tersebut langsung dipahami oleh para sahabat waktu itu. Dan sewu zaman sahabat sampun ngertos atom napa dereng kira-kira? Dereng ngertos. Karena niku termasuk ilmu dunia. Biji sawi wonten teng Arab sawi. Wonten. Karena para ulama menjelaskan Bapak Ibu penjelasan ulama menika nggih. Niku mboten wonten ingkang jelasaken niku biji sawi utawi biji atom. Penjelasan yang pertama Bapak Ibu, zarrah maknanya adalah semut kecil. Semut sing paling cilik. Semut napa? Anaknya semut budak sik lagi lahir kan. Jadi kita pun sebatakan Bapak Ibu semut kecil, malah keterangannya semut yang baru lahir. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah hadis Bapak Ibu, yusyarul mutakabbiruna, orang-orang yang sombong akan dikumpulkan yaumal qiyamah pada hari kiamat amsala dzarri fi suwari rijal. Orang-orang yang sombong akan dihimpunkan pada hari kiamat amsal dzarri, seperti dzarri, semut kecil. Suwari rijal, dengan rupa manusia.
Hadis riwayat At-Tirmizi. Orang-orang yang sombong Bapak Ibu, orang sombong niku wong sing gemedhe mboten? Nggih, teng dunya niku gemedhe, Pak. Sombong. Mangke teng hari kiamat dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk napa? Semut-semut cilik. Amsali dzarrin. Tadi iki Rasulullah ngajeng agem kata-kata dzarrin. Niki semut-semut kecil berwajah manusia. Dadi sik nang donya gumedhe mungkin nang akhirat jadi semut. Ampun do sombong mulane niku. Oh. Terus niki penjelasan pertama, darah menika semut kecil. Yang kedua Bapak Ibu, zarrah yaitu apabila seseorang meletakkan debu di tangannya kemudian ditiup, sisa butiran debu yang ada di tangan itulah yang disebut zarrah. Terus debu kecil Bapak Ibu. Yang ketiga Bapak Ibu, partikel-partikel kecil yang terlihat di sela-sela cahaya matahari karena debu yang berterbangan. Niku ketika awake dhewe teng jero omah terus wonten sinar matahari masuk lewat genteng kaca ngoten niku langsung ketok kados partikel-partikel do niku nggih alit-alit ngoten niku. Nah, itulah zarrah Bapak Ibu. Imam Al-Qurtubi Bapak Ibu yang pun menjelaskan wahia fil jumlati ibaratun an aqallil asyadi wa asghariha. Secara umum maksud dari zarrah adalah ibarat dari sesuatu yang tersedikit dan yang terkecil. Jadi maksud dari zarrah itu adalah sesuatu yang tersedikit dan yang terkecil. Insyaallah ini gampang dipun pahami. Rikala sakniki wonten ingkang menjelaskan atom utawi biji sawi. Nah, penjelasan Imam Al-Qurtubi niku termasuk karena itu sesuatu yang sangat kecil. Kangge gampangaken manusia zaman sekarang untuk memahami. Intinya Bapak Ibu, zarrah adalah benda yang sangat kecil yang secara zahirnya mungkin tidak mempunyai berat ketika ditimbang. Debu niku nek ditimbangan pinten gram? Wonten nate nimbang bleduk kurang gawean. Nah, mboten saged ditimbang Bapak Ibu. Nek ditimbang pinten mbok pilih 0,0000 pinten gram niku nggih. Tapi wujudnya apa? Ada, nggih mboten? Wujudnya ada niku. Dan ketika dipegang tidak terasa, nggih ada niku nonton debunipun nggih. Nah, pada ayat ini Bapak Ibu, Allah ingin menjelaskan bahwa kebaikan sekecil atau seringan apapun pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kebaikan sekecil apapun, seringan apapun akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu ulama Bapak Ibu, Al-Muqatil, ketika menafsirkan ayat ini, Muqatil menjelaskan tentang dua orang. Salah satunya Bapak Ibu, ketika firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi, dan mereka memberi makanan yang disukainya. Miskinan wa yatiman wa asiran, kepada orang miskin, anak yatim, dan orang-orang yang ditawan. Surat Al-Insan ayat 8. Salah satu ciri ahli surga Bapak Ibu
adalah memberikan makanan yang disukai. Memberikan makanan yang disukai, bukan makanan bekas atau makanan yang tidak enak. Jadi Bapak Ibu, ahli surga, ciri-ciri ahli surga yang dijelaskan dalam ayat ini, ketika memberikan makanan adalah makanan yang disukai, bukan makanan sisa, bukan makanan yang tidak enak. Soalipun sebagian kita niku Bapak Ibu nek ngedum-ngedum niku wonten ingkang nyuwun sewu nggih, oleh pengajian bengi turah le ngedum sesuk. Dadi ajeng didhahar niku pun wonten sing mambu, wonten sing mulur. Nah ngoten niku. Niki kan sanes teng Mangkunegaran ngoten lho. Iya. Niki kirang sae Bapak Ibu nggih. Nah miturut teng ayat menika wau nggih, memberi makan yang disukai. Nggih. Adi kan seneng nawi dahar niku tesih enak. Nah niku rikala kita menika wau nyaosi yang sanes nggih, fakir miskin, anak yatim nggih. Niku nggih ingkang eco-eco, ingkang enak-enak. Nggih. Ampun ngantos sing dhewe ora seneng malah nggih. Oh kae wis seneng wis bejo kae dikeki wong ra duwe kok le. Nah, ampun Pak Bu. Nggih. Ciri ahli surga adalah memberikan makanan yang ia sukai. Ketika turun ayat tersebut Bapak Ibu, ada seorang yang didatangi peminta-minta. Lalu ia memeriksa persediaan makanan yang ia miliki. Akan tetapi makanan miliknya tinggal sedikit. Hal itu membuatnya enggan dan tidak jadi bersedekah kepada pengemis itu. Ia menganggap bahwa pemberiannya yang sedikit akan menyebabkan pemberiannya tidak bernilai dan tidak pantas di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya turun ayat ini Bapak Ibu. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa yang melakukan kebaikan sedikit, itu akan mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu, ketika kita ada sedikit, kita bisa beramal dengan yang sedikit itu, lakukan Bapak Ibu. Demikian sebaliknya Bapak Ibu, ketika ada orang yang meremehkan dosa-dosa, dianggap sepele, misalipun apa, memandang sesuatu yang haram, dianggap sepele, itu juga akan Allah ingatkan dalam ayat selanjutnya. Faman ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bapak Ibu menganjurkan kita umatnya untuk memberi, untuk bersedekah. Tidak harus dengan barang yang banyak, Pak. Mboten kedah kangge nominal sing kathah. Ananging kita niku saged bersedekah senajan namung sekedhik. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ittaqun nar walau bisyidqi tamrah." Jauhilah api neraka walau hanya bersedekah dengan sebiji kurma. Faman lam yajid fa bi kalimati thayyibah. Jika kamu tidak punya, sedekahlah dengan kalimat thayyibah. Sedekah dengan sebiji kurma, atau dengan riwayat lain dengan separuh kurma. Kalau kinten jamaah Mangkunegaran dereng wonten sek nate sedekah sak biji kurma.
nyata sedekahi piro sak biji kurma kita niki kurma Ibu niki nunjukaken Bapak Ibu senajan sedekah mung setitik gimana senajan mung setitik ittaqun nar jauhilah api neraka walaupun hanya bersedekah dengan sebutir kurma atau setengah kurma. Okay. Terus niki mboten wonten napa ngopo kok ora sedekah wah aku ora duwe apa-apa misalnya. Wah iki mboten duwe apa-apa tenan nggih mboten napa Bapak Ibu. Tapi misalipun wonten senajan namung sekedhik monggo dipun sedekahaken. Sak biji kurma niku nek dihaji dhuwit sepinten to, Pak? Okay. Ya tergantung kurmane Mas Tony ngoten ya. Kurma sing larang ya dadi larang. Nggih, kurma sing murahan mawon lah. Nggih. Paling namung pinten nggih, 100 mboten nganti Bapak Ibu. Terus nalikanipun kita menika dimudahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala tetap bersedekah. Ketika kita disempitkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala, kita juga tetap bersedekah walaupun hanya sedikit. Nggih. Tang masjid sangu 500 cemplung ke hari kalau duit nggih namun sekedar ampun ngantos duit nang omah sak ombyo nggih nek nang masjid le sedekah pinten 1.500 nggih lha ngopo kok le sedekah mung sithik dalile niku lho pengajiane Mas Tony niku ittaqun nar jaganen saka geni neraka senajan nganggo sebiji kurma lho sedekah sithik pinter Bu ngoten niku faman lam yajid fa bi kalimati thayyibah jika kamu tidak punya memang mboten gadahi Bapak Ibu saged sedekah kanthi kalimat thayyibah. Kalimat thayyibah ini kalimat ingkang sae zikir. Niku kalimat thayyibah, nggih ucapan-ucapan ingkang sae. Ampun ngantos wis ora tau sedekah ning nek ngucap wah wis nglarani ati sampun ngantos. Rasulullah ugi paring penyemangat dumateng kula panjenengan sami supados mboten ngremehaken kabecikan senajan namung sekedhik la tahqiranna minal ma'rufi syai'an walau an talqa akhaka biwajhi talq janganlah kamu meremehkan kebaikan sekecil apapun sekalipun engkau bertemu saudaramu dengan wajah yang ceria. Ora iso sedekah nganggo duit, sedekah nganggo wajah sing ceria. Dan itu kebaikan Bapak Ibu. La tahqiranna minal ma'rufi syai'an. Jangan sepelekan menganggap remeh kebaikan sekecil apapun. Ini kan golek ganjaran paling penak. Gitu. Sumeh gampang mesem gini buatan terus-terusan masih ngurano sapa-sapa guyang-guyu dhewe nggih benten nggih tabassumu fi wajhi hakika sedekah nggih esemu wajahmu ingkang berseri-seri marang sedulurmu kuwi sedekah nggih. Lajeng Bapak Ibu ingkang kinurmatan, Imam Ibnu Mubarak Bapak Ibu ugi paring pangandikan rubba amilin saghirin tu'addimuhun niyah. Betapa banyak amalan kecil yang menjadi besar karena niat. Wa rubba amilin kabirin tusaghiruhun niyah. Berapa banyak amalan yang besar, amalan yang banyak itu menjadi kecil karena niat. Terus mriki Imam Ibnu Mubarak Bapak Ibu jelasaken pilih amal menika gumantung saking niatipun.
ketika kita bersedekah karena mampu kita hanya sedikit, tapi niat kita ikhlas, ini akan bernilai besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Berbeda ketika ada orang bersedekah nominal gede, Pak. Banyak nominalnya, tapi niatnya tidak ikhlas. Ini akan bernilai kecil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini akan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala karena dia riya kepada manusia. Jadi niat itu penting, Bapak Ibu. Jadi marilah Bapak Ibu kita ajak setiap kesempatan untuk beramal. Kita manfaatkan waktu umur menika kangge beramal. Niki kan penghujung tahun nggih mboten? Nggih, kondo golek jagung bab. Oh, dereng dibakar jagungnya. Mau sare mawon Bu mengke. Nggih to? Mbok entah lembur-lembur. Wong dhewe sare sakniki le tangi taun ngarep kok. Jenengan wungu sare napa? Jenengan buat bergadang ngantos esuk-esuk nggih napa manfaatipun? Malah sik subuhan telat ya. Pun mengke bakso Isa nggih sare. Mungkin dalu tahun ngarep to. Nggih niku wungu sare tahajud. Sesuk subuhan mboten telat. Ampun ngantos mungkin malah lek-lekan nyambut tahun baru, terus esok subuhe jadi dijamak karo duha. Jadi salat apa? Subha. Subuh karo duha. Ya Allah, apa kok salate subuh karo duha? Wah, mau bengi kerinan. Mau esok kerinan, mau bengi ngenteni tahun baru dadak dintani Bu. Bener dintani. Malah umure tambah. Jatahe saya sudah nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu. Faman ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Dan barang siapa mengerjakan kejahatan, keburukan atau dosa sebesar zarah, ya, dia juga akan melihat balasannya. Ayat ini Bapak Ibu dan ayat sebelumnya ini mencakup semua perbuatan buruk maupun perbuatan baik maupun perbuatan buruk, sedikit atau banyak, besar atau kecil, semuanya akan mendapatkan balasan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa Bapak Ibu menjadikan ayat ini pegangan, niki ingkang kula matur wonten awal kula wau. Ketika kita menjadikan ayat ini pegangan, kita akan berusaha semaksimal mungkin untuk memanfaatkan waktu, untuk beribadah kepada Allah, untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita akan meninggalkan maksiat. Karena Allah mengutus malaikat Raqibun Atid yang dekat dan mengawasi dan selalu mencatat. Lan boten sare malaikat niku. Setiap perbuatan kita dicatat oleh malaikat dan nantinya akan dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Faman ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Ayat ini menjadi dalil Bapak Ibu, keburukan sekecil apapun hendaknya tidak boleh diremehkan. Jangan meremehkan keburukan sekecil apapun. Karena dosa yang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala bukan hanya dosa-dosa besar Bapak Ibu. Seluruh kemaksiatan apapun akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dipertanggungjawabkan oleh manusia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya'lamu kha'inatal a'yunina. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Dia mengetahui pandangan mata yang khianat dan apa yang tersembunyi di dalam dada. Allah Subhanahu wa taala mengetahui
apa yang kita pendam di dalam dada. Isi hati manusia Allah tahu. Tidak ada yang sepele, tidak ada yang kecil di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pun mulai toh. Nah, tahun baru ini pun. Lagi. Al-Imam Hasan Al-Basri, Bapak Ibu. Niki sampun nate kula aturaken teng pengajian rikala teng Mangunagaran. Hakikat akhlak yang mulia. Hakikat akhlak yang mulia ketika orang memenuhi tiga rukun atau tiga perbuatan. Yang pertama, mudah berbuat baik. Mudah berbuat baik. Yang kedua, tidak mengganggu orang lain. Dan yang ketiga, bertemu dengan saudaranya dengan wajah yang berseri-seri. Niki hakikat akhlak yang mulia. Mudah berbuat baik, tidak mengganggu orang lain. Men sewu Pak. Mungkin dahulu nak nyulut mercon jam rolas. Waya sebagian do turu. Niku kalebu sing nomor loro niki wae. Kok kalebu? Mboten kalebu sing nomor loro. Kalau akhlak yang baik itu kan tidak mengganggu orang lain. Berarti nawi wonten tiyang ingkang ganggu rikala wong-wong niku do istirahat. Niku akhlakipun kirang sae. Padahal akhlak yang baik itu adalah timbangan yang terberat, pemberat timbangan di kiamat, di hari kiamat. Niki subhanallah Bapak Ibu, teng agama Islam niku luar biasa ajaranipun. Ganggu wong liya wae mboten oleh. Mercon disulet ganggu. Niku mboten entuk. Bom disulet orang mengganggu neng menghancurkan, menyebabkan orang ciloko. Niku jelas dilarang, ceto Bapak Ibu. Tengah agama Islam jelas dilarang. Kamila nggih janjane mercon niku ya janjane dilarang lho Pak Bu. Kan niku jane ya padha-padha get-geti to. Coba mercon niku nek diklumpukke sak napa sing paling gedhe mercon niku. Terus disulet jebloke ya kaya bom akhire pun. Nah niki Bapak Ibu, akhlak yang baik tidak mengganggu orang lain. Maksud malih wonten ing ayat menika. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iyyakum, berhati-hatilah kalian wa muhaqqaratid dzunub, dengan dosa-dosa yang dianggap ringan." Dengan dosa-dosa yang dianggap ringan. Fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yuhlikna. Karena sesungguhnya dosa-dosa tersebut berkumpul pada diri seseorang sampai membinasakannya. Terus rikala tiyang niku nganggep dosa-dosa nggih, oh iki mung remeh, kayak wonten misalipun mirsani perkawis ingkang haram kita anggap remeh. Akhirnya pun terbiasa nggih, dadi nggih terbiasa melakukan dosa. Cilik-cilik numpuk-numpuk jadi gede. Nang basa kok teng peribahasa Jawa niki kan apa? Kriwikan dadi grejokan. Nah, niku cilik-cilik niki iso dadi gede. Rasulullah ibarataken to Bapak Ibu, rikala ati niku kados dene napa? Kaca sing bening. Ketika ada satu dosa yang dilakukan, akan tertitik satu noda.
Ketika dia tidak bertobat pada Allah, tidak beristighfar, tidak bertobat, tapi dia melakukan dosa kecil terus niku Bapak Ibu akan banyak titik-titik hitam. Akhirnya pun apa cermin sing sadurunge apa bening balik butek. Mulai butek, hati kalau sudah peteng Bapak Ibu, hati kalau sudah gelap itu sudah tidak bisa membedakan ini dosa atau ini bukan dosa. Makanya kadang-kadang dikandani angel. Yang niku nek diajak ibadah tesih angel, berarti atine tesih reget, Pak. Kudu diresi. Ning resi kan ngagem napa? Ngagem tobat. Ngagem tobat. Cekap semanten Bapak Ibu sampun mlebet waktu Isya nggih. Niki insyaallah pembahasan surat Al-Zalzalah ayat ingkang kaping 8 kita lajengaken pepanggihan ingkang badhe datang nggih insyaallah taala. Lajeng insyaallah nanti kita lajengaken surat candhaipun inggih menika surat Al-Bayyinah nggih nawi kita rampungaken surat Al-Zalzalah. Sing semanten Bapak Ibu mugi-mugi wonten manfaatipun lan saestu nek wonten kalepatan ingin kawula matur kula nyuwun pangapunten. Semoga kita sambuni kanthi doa penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.